ilitum media korte do-an aphan akiru piparpiklo. Pini nelitum Hill State Democratic Front, HSDF pulo pachehek pen regional political party kedamtang September tarik 8 arni si nelitum mahang kethek ponlo. Non chiklo jon pho kechokpo pulo ho. Lasi jasemet nelitum a constituency tin along ta nelitum constituency committee keseng petang-et pen non a constituency tin along tame lasonsi nangke joining dun dopik. Pini het tame ladak prai don 56 arat atumsi pini dak nangchepa-okdunlo. Lapen jasemet non Karbi Anglong arat akar-i ke lahelo je regional political party nangji Karbi Anglong along. Athema national party aphan itum apor pipiklo. Kedamtang ningkan 15 Congress aphan itum apor pilo. Bonta me Congress ahut setame itum chetheklonglo. Ningkan 15 ajak setame labangso ahemprek itum aphan nangvanpi thekthedetlo. Lapen halaso Congress atum ningkan 15 kechok ahutsi ako BJP kadokave join-etlo. Non BJP tame charibomlo, non ningkan 15 kechok thupo. Hemprek jongsi kevanvekji pute ningkan 15 nangne, ningkan 30 anangne. Ta mane national party atum ke latum ke bang high command do apotsi, high command dokok pen apotsi latum ke hemprek aphan abang ke latum ke ningje haihelo. Ene just non keningje non akehai Amarsing Tisso ilitum a-MP tame private bill si kepon. Government along dokok aphi si non private bill kepon pulote lake komantusi government bill pon lang di. Government bill si pon nangji, private bill kali neli pubomlo, nanglitum media athengno tame. Athema non alanglitum ke sorkar dobomlo. Alanglitum dak Karbi Anglong along tame council tame BJP sorkar lo, state along ta BJP sorkar lo, central along ta kalanglo. Ante non jongsi alanglitum bill kepon anta government bill jongsi ponpe pote lake non private bill kepon ke lake non MLA election vangbomlo apotsi rat aphan isi kapamanghu lapen rat aphan kachongthui aphan chot pusi nelitum HSDF ahin pen ke rat aphan thanbomlo. Non Karbi Anglong along regional political party nangpo, regional pu setame itum election haihehe ke la kadokave tribal lapen non tribal thakdak a-politics ke rorelo pu pen apotsi non itum Karbi Anglong along kethek kere lapen officers do-an atum pen ajahak atum pen itum chingki chingvai si nelitum labangso HSDF amahang petheklo. Lapen labangso Hill State Democratic Front, HSDF atum ke lake Karbi Anglong along vote kejok along ajakong kedo-an atum aphan ke nelitum ke chingkila pen chethanla. Athema itum chethan aling seta itum election hai nangla. Ajat asai le pichuni putame itum election hai nangji. Haihehe angko pen acheng chithip-et ke ale ave. Lasi kedamtang ilitum theklonglo APHLC ningkan 7 angbong pen batai pho a-election ta batai pho ta kerem varsap varsaplo. Pen neli pulo APHLC ke election hai un-e pu. Ta ajahak atum aning nang-oi he. Ta ke-oi akam ta ave. Athe election jongsi haihe pulote politics along kedodun ta ale ave. Lasi apor chepadamtap tera HSDF along vang-etlo pusi nelitum ke alanglitum aphan ipillo. Choningrilo. Lason thakthak si BJP along kedo akorte atum an BJP aphan apor pi-onglo ningkan 15 ke. Apotsi alanglitum an non nelitum along vang-etlo pusi nelitum alangtum aphan ta phaponlo. Congress along kedo-an atum ta alanglitum aphan ta apor pilo ahut isi ningkan 15. Apotsi ilitum apor pi-onglo apot itum ako dak HSDF along regional along vang-etlo pulo. Kopi apotsi neli pulo pulote National Party ningkan 30 an keti apotsi itum Karbi Anglong non duklutlo. Monit atum along tangka poisa nangkave kesung lapusonsi non chetheklong. Lapen non jasemet ilitum kamatha damji abang ke lo regional ihut isi dolo 1986 aningkan ahut pen chesong pen ASDC ahut. Halabangso ahut chesong pen council itum cherai longloklo, ningkan 13 an ASDC atum council cherai longlo. Halaso ahutsi 30 department ta vanlo Karbi Anglong along. Laso pen MOU chesignlo. Setame ilitum thekdam longlo, Party department lapen MOU chesign-det pen aphi tame ilitum kopai kelangno pen ajok ASDC a-government dobom un ahut national party atum Congress atum chejokdun amat pachekak phunphunlo. Amatsi non abangke hala ASDC along leader atum an tame kopai kelangno pen ajok national party dun thurup. Hala helo Karbi Anglong arat atum kopai kelangno ke. Lapen hala 30 department ta implement long pememe angko amatsi non thirthip kalidetlo, ajahak department chirui-etlo. Lasi non Congress atum ASDC det pen Congress atum ningkan 15 kachari ahut alanglitum mathathe je ASDC atum department 30 vanlo apot itum Congress atum ta department 10 bak van thura pe bat thu nang ho puta mathathe. Lapen non ko BJP atum ta lake mathathelo. Hemprek amen ta itum aphan nangchongthuilo. L.K. Advani ta vanglo, Rajnath Singh ta vanglo, Amit Shah ta vanglo, Prime Minister amethang mata Karbi Anglong nang visit lo ta Hemprek alam ke heloving alam lo. Lasi itum apor piji an pilo Karbi Anglong arat atum, ilitum non itiptip abangke regional political party pevang senang. Lasi regional puta APHLC ke neli pubomlo election hai un-e lapen haihe a-policy ta ave. Lasi nanglitum la Hill State Democratic along kadokave kevang aji aphansi choningrilo. Komane akorte ingjir atum mei meeting nangdunde tahai. Congress along kedo atum, BJP along kedo atum, seta mo vote kejok apor ahut silent votes abangke HSDF aphan nangpinut nangrapdunut. Nelitum pulo non Karbi Anglong pen itum a-osomar atum, ilitum amonit atum kachongdat dam angtan dam-etlo. Kopi apotsi angtan kedamlo? Angtan kedam-et athe ke lahelo, ilitum ladak boreng abarsai kave pen apotsi chongdat dam abang-etlo. Hadak chidamlo papani seta adir budi van na ha Bangalore pen. Ni lason dopik. Hala achor asomar atum ta nepo pen itum sang long rapette, nepo pen itum jui long rapette pusi osomar atum ta aning matha. Lapen achor atum ta nechor pen ne dolong rapette pusi matha. Ta kopi apotsi nong kachekak nang-etlo, kopi apotsi kachongdat dam nang-etlo pulote, ilitum a-council kachari atum kethekthe pen apot sakuri anda bang aphan kechojor-et pen apotsi non lason kephonang. Lasi nelitum a-government jongsi, HSDF jongsi kevanglo pulote, nelitum ke angtan kedo atum aphan anda dak Karbi Anglong chevan thulapji, lapen sakuri anda art department tin along le ajat a-post le klang tame itum dak Karbi Anglong kedo arat atum aphansi chipidetji nelitum ke. Lapen council ke monenglo election. Lasi nanglitum nangcherap nangchetodunpo, contractor atum aphan nelitum choningrilo, businessman atum aphan choningrilo, nanglitum mei meeting nangdunde sitame nangcherap nangchetodun. Nanglitum aphan contractor atum aphan tame liabilities kedo-an neli pulo pangdaklo. Netum a-government jongsi, HSDF jongsi council nangkachari longlo pulote liabilities kedo-an contractor atum aphan ta bill pilapji. Athema ingjinso meme khangya contractor atum aphan, local contractors atum aphan nonke bill kipipe pen apot poisa interest choramsi latum kam choklempo, achor asomar atum aduk dopikpiklo. Hala interest apoisa si chipipo ma, nonke ha osomar si chelanapo ma, lasonsi nonke local a-contractors atum kam kelong vangve si aduk dopikpik anlo. Bill kelong vangve aduk dopikpik anlo. Officers atum, sakuri keklem atum anda nanglitum aphan nelitum pangdak ponlo, netum a-government jongsi moneng council kachari longlo pulote, nelitum la officers pen danglo kadokave la job keklem atum an, kadokave sakuri keklem atum aphan latum suti an longle titi. Netum ke kevanglo pulote latum aphan bang ta family tour dam ingtung, kadokave jui ingtung, la kadokave ta netum avarsai piponji. Lapen song throk atum kedamtang apor ahut hele kaman pen chesonglo alanglitum. Chitim ingphat chepacheklo alanglitum aduk dopikpik. Seta halatum ta non moruilo. Inut banghini atum ansi long un cholo. Bonta ongdung hala song atum tame non at angtan si kechongdat dam nang, komane ke hajira kedun nang, lapuson sai delo. Lasi la kadokave song do-an atum tame nelitum along nangkacherap nangkachetodun penji aphansi nanglitum aphan phaponlo, klempon lapen nang bidi sore nanglitum ta nangpidunnon. Lapen social organization do-an tame nanglitum nangcherap nangchetodunnon. Lapen labour atum, jasemet non Karbi Anglong along itum song atum aphan an ke neli alanglitum aphan chorolo, nelitum HSDF ahin abang ke chorolo, lapen alanglitum kachesong thek apot tame. Lapen setame itum kachinidam nangji abang ke la kadokave kachesong pen kapichun atum ke komatlo pulote hala kepachundetji ba eviction keklemji atum ke komatlo pulote la election pen kehaitang atum. Anke election pen kehaitang atum ke komatlo pulote latum ke national party. Laso apotsi nelitum ke national pen chela, national party ke Karbi Anglong along pachari longnangne pu nelitum kipukong lahelo. Bodoland ason ningje tuni ke BTAD along ason, Hagrama along itum charlidun nangji. Bang Hagrama ke kopilo, kedamtang apor ahut Hagrama aphrang la Hagrama charilo. Hagrama charilo, bang ako Hagrama aphan outdated pen aphi Pramod Boro. Pramod Boro chari charilo, non Hagrama hadak national party masi lut un-e. Itum Karbi Anglong along kopi apot lason klem thekthedet. Itum jongsi eviction klemji, ajat klemji pusitame itum regional le itum ke high command avelo. Dak methang jongjonglo kali mati. Lasi bang halatum high command do. Lasi klemji klemkle ta lake bang hala kadokave council kachari atumlo. Setame kachesong abang ke lake ilitum kadokave thekdun longlo, kadokave mesenlo pusi nelitum ahin pen ke pudunji athema kopi apotlo pulote alanglitum chesonglo, nelitum ahin pen kipudunji thang alam avelo. Pen komane J I Kathar keningje henten pu bang lake non Karbi Anglong arat atum ta chinilo ke hente. Ni, theklong-etlo pusi lake, neli hala along kachejokdun unji akam cha ave. Lahelo.